Сюретке мұқият қараңыз. Көзіңізге алғаш түскен нәрсе сізге қай салада жұмыс істеген қолайлы болатынын білдіреді. Олу. Егер көзіңіз ең алдымен олуды көрген болса, онда сіз басқа адамдармен қарым-қатынас жасау үшін көп уақытты қажет ететін жұмыспен айналысуыңыз керек. Сіздің тапқырлығыңызды, дауысыңызды және адамдармен сөйлесу қабілетіңізді пайдалануға мүмкіндік беретін кез келген жұмыс сізге арналған. Тиісті мамандық HR, кеңсе әкімшісі, мұғалім, автобус жүргізушісі, әлеуметтік қызметкер. Бас сүйек. Егер сіз бас сүйекті көрген болсаңыз, онда сіз шығармашылықпен айналысатын адамсыз. Сіз үшін қолайлы мамандықтар: суретшілік, бишілік, әншілік, жазушылық, сондай-ақ сурет мұғалімі. Карта. Егер сіз картаны бірінші көрген болсаңыз, онда сіз аналитикалық ойлауды қолданатын мансапты таңдауыңыз керек. Сіз инженер, ғалым, немесе тіпті сәулетші ретінде жұмыс істей аласыз. Сіз күрделі мәселелерді шешесіз. Тиісті мамандықтар: салық инспекторы, заңгер, математик, банкир. Құрметті көрермен, сіз суреттен алғаш нені көрдіңіз? Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.